Ja sam Leposava Stamenkić. A ja sam Radoš Drnkić i mi mu ga dajemo po vesti. Boli ga kurac. I uzem ti ga ja tako s biciklu nizbrdo, onda mu ga ja dam po pedalu i ubacim mu ga u treću brzinku. Boli ga kurac. Dok ti ja tako krećem pedale i leb mu se nagadio, jebem ti sestru, piču. Radoše, daj ne se. Radoše, evo ti čaša vode. Hvala ti Leposava, ruke ti se pozlatile. Bog te mazao ovo kipišaća, vruće de ga nađe, ostaje majke ga. Ti što tipkaš, ajde donesi ladnu s bunara. Ali pazi da ga izvadiš iz dubine, nemoj da bude onaj šljam sa vrha. Kameran, kakav mi je frizura? Radoše, frizura ti je super, ali popravi malo tu šminku. Odlično, ja mislim Ružan bre, ružan, ti se ružan. Radoše, lep si u pičku materinu, nastavi da pričaš. I udarim ti ja tako na zleginje biciklom i onda ti vidim poštar ispred zadrugu pije pivo. I ja njemu poštare stigli računi za telefon. Kad on bre meni jebem tu guzičku rute ukaže. Pa nemoj tako poštarati, zar sam ti ja krstio decu, čekaj. Čekaj, ovdje piše da on bio hum, dobro. Čekaj, imam ja to na papire ovdje. Samo da nađem, ne znam da beše majke mu. Ovaj proli me jebe već nedelju dana. Pobogu, Radoše.